WCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCGB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 4:07. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Diyos marhay na hapon, uya po ang alas 4 bareta sa lado nasyonal. Malansar nin sarabay-sabay na misa ang gabos na mga simbahan sa Pilipinas, taod-taod na alas 6 nin banggi, kasabay kan selebrasyon kang Red Wednesday. Sa misang ginibo kasubagong aga sa Manila Cathedral, namateanin marhay ang selebrasyon sa Red Wednesday dahil sa mga adorno sa simbahan asin mga ilaw kaini na kulor pula. Ang Red Wednesday sarong inisyatibo kan Aid to the Church in Need Philippines o CAN ngunya na taon pig-aalay ang selebrasyon kan Red Wednesday sa mga tinamaan kan coronavirus disease asin ang mga nagsiserving frontliner ngunyan na may patakot nin pandemya. Alas 4 bareta sa lado nasyonal pinagsurat ni News Manager Mardela si kumpadreng Nal Baldo ang sa technical control sa IT si Mark Sian Madrid. Ako po si Pio Fernandez. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang Fresca Tuna, 21.25 lang SRP. Mas mura kaysa ibang tuna. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na Miyerkules. Tama pa ding nal, Miyerkules ngunyan ano. Aldaw ni Mama Mary dyan na hapon tabi. So gabos, pwedeng magpasalamat sa oral daw na intercession kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria
sa mga kahagadan niya to sa oral daw na pagbuhay-buhay, lalong-lalo na po ining kaligtasan niya to kontra sa COVID-19. And siyempre, ang padagos na pag-recover niya to sa mga nag-aging kalamidad. Our Mother of Perpetual Help Novena, live iyan taon-taon alas 5:30 sa DCGB. Ano lamang tabian sa Indo dyan na pinagkakamiryendahan. Dispes kung ano man ang sa Indong pinaghahanda sa pamanggihan. Minaimbitar kami na mag-iriba-iba kita sa alas 5 an hapon. Bicol Target sa paagikan informasyon na minaburutwa dyan sa palibot katuwang taan sa tuyang pag-iriba sa news team ang Mega Force Patrol sa 1st District si Pading Jomar Bien, sa 2nd District si Compadreng Al Armario, katuwang si Ans Galero, Renz Luna asin si Luens Burse Barcena. Sa 3rd District yaon dyan si Pading Jimmy Nasalita, Pading Jim. Sa Manibela si Henry Boy Mata, Technical Control si Compadreng Nal Baldo, kan Barangay Dapdap, Budakan Jigs Baldo, welding shop dyan sa Barangay Dapdap. Sa newsroom yaon dyan si News Manager Mardela, on leave na po ang samuyang news director dahilan ta nasa pagmundo bagatabi asin ang padagos ming pakikidumamay sa familia ta so ama ni News Director Edwin Peralta si Eddie Peralta Sr. yaon na po nakaburol sa Oro Memorial Homes. Our condolences and prayers tabi Derek Edwin sa familia kaya anyaon dyan ngunyan si News Manager Mardela. Siyempre sa IT si Mark Sian Madrid. Maray na hapon, Bicolandia! Sige tabi, so mga yaon man dyan sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Good afternoon from the Philippines. Ako po si Pio Fernandez. Siyempre, pwede man kamo sa YouTube. Hanapon lang nindo DCGB Legazpi City. On air, online, netwide, worldwide, nagbo-broadcast po ang DCGB. Siyempre, sa samuyang news portal ang DCGB News Online, dyan man sa mga tidbits, mga news bits, yaon dyan si Jen Matthew Balyaran, buda si Ans Galero, siyempre, yaon man dyan, buda si SM Andy Espinar, duman sa mga mahilig magbasa sa naning news, bako po na, so mga nagbabasa ba ka news, kung dahil ka mo gusto maghiling duman sa samuyang live broadcast, igawa man kaming portal ang DCGB News Online. Siyempre, yaon dyan katuwang ta si Jen na Matthew Balyaran, si SM Andy Spinar, buda si Ans Galero, yaon man tabi dyan, mina-feed maning mga informasyones. Sige. Maray na hapon dyan sa mga taga-Katanduanes. Text lamang kamo, garo wara basang. Text lamang tabi, mga paradangog lamang dyan sa Lapu-Lapu kan Legazpi, marhay na hapon. Ano nang day kita maka 5 o 6 lamang ngunyan, tabi na texter, listener. Sarabay-sabay barang kita, sundo 5 p.m. 0961 759 0888 sa Smart. Asin sa Globe, 0926 0156 020. Nasa linya si Luens na Barcena. Bungkaras kan mga istorya. Luens, marahay na hapon. Please go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na hapon, maray na hapon sa gabos na mga tarantabay sa mga dagdag pang bareta, mas lalo lugod na delikado sa diskwido. Mga motorista, poon digdi sa may bunot tubogtong intersection road, Penyaran na Lakandula intersection,
asin Barangay Rizal to Tanchuling Intersection Road tabi Serpio kung dainin traffic enforcer. Ini makalihis na manuparang kan DCGB News kunya na pagkahapon na kung saan nagpapairinutan lugod ang mga manlain-lain na klase ng behikulo na makalugsot sa mga lugar na ini na nagsasarabata na asin kung mapasinala pwede pagkikanan ng insidente kung magbaranggaan. Ipinaabot na ini ka na DCGB News ang nasambit na problema kay Legazpi City Public Safety Officer Rolly Siguera. Alagad dahil man pala nan inini sa indang jurisdiksyon kundi sa Legazpi City PNP palan ang mga lugar na ini. Saro sa mga ipinagpaabot kan obserbador na mas marhay pangani daw kung may mga traffic enforcer nin marhay kung igwa o kaya sabi kan mga obserbador tabi Serpio mas marhay pangani daw kung ma-traffic nin marhay kung igwa nin traffic enforcer kaysa pabayaan sa delikado lugod sa diskwido. Ari na eksaktong lugaraan. Doon tabi digdi Serpio sa pakababa bubaga tabi Serpio sa Yawa Bridge. Digdi Oho. sa may Buknot to Bugtong Intersection Road sa Legazpi Diversion. Oho. Tapos paggabanti naman, digdi sa may Lacandula to Peñaranda Intersection Road tabi Serpio sa may Caltex. Mhm. Tapos pag inot-inutan naman tabi Serpio, ang traffic na naman undigdi na sa may Barangay Rizal sa Aranina sa Tuya. Iyo. Ang pinagreklamo kan mga nakakailing kaya tabi Serpio, iyo ining so minasarabatan na lugod pag dainin traffic enforcer ta nagpapairinutan na makalaog sa tinampo. Mhm. And yun na nga nito, ipinaabot na ang concern kay si Rolly Sigueran siring na bagay o garing sa Legazpi City PNP pala ini. And manunutaran na narealisar na kan mga tao na ang importansya kan traffic enforcer maski ngilian ang mga ini na pag may igwan ng traffic enforcer nagkaka-traffic. Iyo ta, primero suduman pagbabaga sa may sa UST ano, halik kang UST mababa ka. Roger. Tulay, pakalapas tulay, matuo pasiring yan sa Gugon. Correct. Ining so ano yan na lugar yan, so pasiring sa may cemetery sa private Bugtong. cemetery. Bugtong. Roger. Yan, o matuo ka. Kung facing Legazpi ka, diyan igwanin bottleneck. Opo. Pagkatapos sulusot naman duman sa ina lugar sa may traffic. Digdi naman tabi Serpio, hali sa may Albay, Oriental Albay, tapos digdi na sa may Caltex, pasiring sa may Forbes College. Yan, oho, yan talaga sa may tulay na yan, over. Roger. Pagkatapos duman naman sa may Rizal. unidigdi sa may Shell gasoline station. Correct tabi Serpio. Ngayon man agad sarabat-sabatan iyan dyan. Oo. Sige, ngunyan, pinaghahanap kan tawo ang traffic enforcer. Roger. Pag dibog takan mo ning traffic enforcer, iinsulto naman sa polis ta maray pangani nga kung daing polis ta duro diretso sa naan. Hiro, Correct. nagbibirigayan ngaya. Dahil ninda na-realisar, ngunya na ninda na-realisar na dapat igwa ni pigapod na order. Correct. Na kaya nga ni may traffic enforcer tatrapikon ngo na so sarong direksyon tanganing tawan maning buwelo so sarong direksyon na makaagi. Correct tabi Serpio. Na dainin nagsasarabatan, dainin nagkakaralkuluhan, as in dainin minaburungguan. Correct. That is the purpose of the traffic enforcer. Talagang mapundo ka, once na in-stop ka, tayo ng science kan traffic. Roger to the tabi Serpio. Oh, ngunya na-realize na rin na tama pala na may traffic enforcer. Correct. Oo. Kita mismo so nakailing na nagkirikiri sa mga obserbador so mga nagpakabihikulo o nagpakamotor sa rabatan talaga dahil na nag-dioy ni ay na makakabunggo sila basta makalaog sa sa gusto nindang laugan na tinampo. Kanya-kanyang abilidad, buda orag. Correct. Ngunya na ninda na-realize na tama palan kung may pulis. Roger. Alagan kung bubugtakan mo man yung pulis, iinsulto naman. Matraffic nga, may pulis. Oh, buda na traffic man sa Serpio. Minasiringit sinda sa ano na ini outer lane. Kay Pipa Berilo, lalo na sa mga nagpakamotor. Iyo. Roger. So yan tabi Serpio ang mga dagdag na sitwasyon, mga istorya halidigdi sa Legazpi Port District area sa paglado-lado ka na DCGB News may kinaraman sa siring na bagay. Ako po si Luens Burse Barcena, salamat pa rin po. Salamat tabi Luen sa mga dagdag na situational report, observation dyan sa luwas. Iyo baga mananggad ade, dai mo na an Pilipino para de los ubos, dai mo na masabutan ng logic kung ano na sana ang gusto.
Pag may traffic police, o yan dyan sa nangani sa may UST Hospital sa Washington Drive, pag may traffic police, dagit, napupundo nga ya kami, kundi nga yung police, daing traffic, duro diretso sa nangayaan, dalagan kan trafiko, birigayan sa nangaya. Ay, hindi nasasabutan na iyuan ang siyensya kan traffic padignal. Ang pupunduhon talaga, ang sarong lado kan traffic, ang sarong direksyon kan traffic, and in order to give way, duman sa flow man kan sarong direksyon, na tanganing libre ito, dainin magbabaranggaan. You will wait for your turn na ikaman an maokupar kang kalye. Ngunya na-realizer na nindaan, maray palan nga kung may traffic taon ilinga na digdi o dyan sa may bunot, dyan sa may pagbaba mo baga sana sa UST, dyan sa Rawis, halik kang Rawis, UST, mababa ka, Matuo, yan, biriga ko na dyan, kanya-kanya ng abilidad dyan. Pag nagkaburungguan, babasulon sa pulis, day, paano ngayon traffic enforcer? Bako, digdi naman sa may Rizal, o digdi sa may palaog sa gilid kan Shell gasoline station. Iyon naman na din all other, dyan sa may UST Hospital sa Washington Drive. At makonsuelo na sa nabayaan mga Pinoy padingnal. Pag may pulis dagit, maray pa ngayon kundi yung pulis na duro diretso sa nangaya, birigayan. Pero sa kabirigayan, pag nagpiringkian, ang hanapon, traffic police. O, sabuton tabi nindo na pag may pulis sa traffic, talagang pupunduhon, an sarong lado to give way para mag-agi, ito man na so dapat na agihan. Igwa nga ni iyanin bilang, igwa yaning igwa aning science of traffic, yan ang mga traffic enforcer. Magapot ka mo sa mga nakadestino sa traffic division. Igwa aning technique. Pag nahiling mong supigapod na platooning, so garibaga surunod-sunod na babahura na, paabantihon mo na itong sarong ladong ito. Platooning na pigapod. Pag daigo ka nang nahiling na platooning, hihilingon mo, bako saan basta-basta may taas kan kamot. Boda masinyal kan saro pa abante. Bako yan na basta-basta. Igo dyaning siyensya. Igo dyaning teknik. May bilang o obserbaran kan traffic enforcer. So nasa wala, so nasa tuo, so nasa likod, so nasa inutan. Igo ayaning na sistema. Kung pirang minuto sa napapaagihon, depende sa volume kan trafiko. O ni pangani. Kung ikasarong traffic enforcer, ikasarong ordinaryong namamanwaan, patrapikong ka dyan sa tahaw kan tinampo padignal, sa apat na kanto, sa tahaw ka, apat na sarabata na kanto, crossing. Digdi sa tuo o sa wala mo, nag-adang-adang ambulansya. Duma naman sa opposite na lugar, nag-adang-adang fire truck. Digdi naman sa ibong naman, nag-adang-adang bumbero. Duma naman sa sarong kanto, nag-adang-adang patrol car kang pulis. Gabos, nagwarangwang pa de. O arin ang papainuton mo dyan. Yan, igo ng mga siyensyan, kaya you should respect traffic enforcers. Tayan sinda tatao kaan sistema kung paano mag-systematize. Arin ang papainuton mo. Nasa crossing ka, traffic enforcer ka, sa atubangan mo, yaon so ambulansya, wang, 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 wang. Sa wala, yaon so fire truck, wang, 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 wang. Sa tuo, yaon so patrol car kang police, wang, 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 wang. Duma naman sa wala, yaon so bumbero, gabos nagawarang-wang, arin ang papainuton mo. yan ang iguan ng mga teknik. Kaya, teka mo para, ngunya na, realizer na nito na maray nga dapat may pulis digdi. Pag bibugtakan ki pulis, mareklamo ta. Maray mga kung dahil pulis ta, dahil lugod nga na traffic. Masain na sa nabay kita mga Pinoy. O ngunyan, tabi, nasa jurisdiction man nagadaan kan PNP Traffic Division. Bako man yan nasa PSO. Ang PSO, augmentation man sa natabi. Ano po? Kaya tama ito si Sir Rolly na Isguera na sa PNP yan tabi, nakaatang na responsibilidad. Ay naku, duman sabit ng padi, kung nakakapano kan tinampo, motor! Pero dahil nagbuburungguan,
Disiplinado ang tao. Dahil kang magyot-gyotan. Puno ki motor ang tinampo. Alas 4:26 na po, 4:26 p.m. sa bilog na Pilipinas. An oras hatod sa Indokang United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Joy. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One! Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka K? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! May K ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ang sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa.
Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Namibidan sa albay, pinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggie Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarte't paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 072 series of 2020. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Christmas time, nasa DCGB, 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 DCGB. Kompadreng Jimmy, marhay na hapon, please. Go, go, go. Yes, maray na hapon tabi pa di pigpapalis kay ngunyan kan mga personalized ka National Food Authority. Digdi sa Bundiga kay ni sa 3rd District na makakuha sa libon na mga kamada kan mga paroy na binakal sa mga parauma. Sigun kay warehouse manager Jude Baracenas, nasa 20,000 sakos nin paroy ang stock ninda bago nagabot sa duwang magkasunod na bagyo kung sa inigwanin na porsyon kan atop na ulkab kung kaya nalaog nin tubig sa Bundiga. Maringani na kapatong ini sa tarima na mga paroy an ibabaw kay ni
dahil man na dumog dahil lang sa nakukubiran manin na trapal. Sa ngunyan, ang problema, ang first layer kan kamada, kay puan awason, sa pagsabing anirarom may tubig, maski dahil man iinabot ng tubig sa first layer, kay puan ining ukadon, sa pagsabing apektado ang moisture content kan paroy. Apektado ang bagas oras na ipamulino, sa pagsabing may tubig ang irarom kan tarima, sa ngunyan ang pagsalansan kanistak na paroy, isisiblag na digdi, ang partially sin totally damaged, kung sa insured man dahil sa GSIS, kaya dahil man ki problema, babayadan man kay ni NFA. Apoy na kay na sa pag-irahay ng ngunyan ang NFA kan roofing kan budiga, digdi sa libon dahil nagkatarangkas nga ni kanuminaging bagyo. Roger, di mga perang sakos iyan kumpadring Jimmy? May sakos initabi pare. Pera 30? 20. 20? Oo. Ayun, di so irarom ka nakapalitada man pero siyempre inabot ito ning surusintop ning tubig, over. Igwang tubig sa irarom kaya kay puan ito nga wason sa natural may kwan din, may epekto sa moisture content. Iyo, pagkatapos sa ibabaw, maski may lona, kay puhan man na i-check manggiraray. Iyo, i-check manggiraray ito. Takon may nagkadurumog. Roger, sige ta sayang man. Isiblag so damage, in totally damage. Dahil madaki problema ito, insured man. Iyo, may insurance man iyan, kundi dapat mapakinabangan manggiraray. Mapakinabangan, oo. Pwede na bilang feeds, baga halimbawa na danyaran, kung ipamulino, feeds na sana, kuning kaso. Oo, depende na kung ano madiscover ninda kapag list kay medyo magabat-gabat na trabaho. Tayo main 20 mil, kadon mo ito gabos. 20 mil? Sa irarom, iyon dapat makuha mo. Nganing mahiling ko na may mga damage sa irarom na dumugo dahil. 20 mil sakos ning paroy. Mga binakalan ta yan digi sa daring produkto ta na yan tapi pere. Iyon na ang supig para pa kuan baga ito pighingo man nara Congressman Didi na maiskusar man kan NFA. Iyo. Parte na iyan. Sige. Oo, parte na ini kan sa mga experts na Congressman Didi Cabredo na may inganyar ko ta na sa mga paraoman na magtaranom na inganyar man nga ni kundi iyo naman inabot kan na mga distroso. Nakulkuta ng paroy yan magkakabarakal kanina pe ko di yun nga ni yan tabi pare. So iba dahil napakinabangan taday naman nga ninaan ito nagkaralantupan kan tubig. Na tiyempo nasa ugada nasa momentum so pagbakal kan NFA sa mga tamaray so produkto maray kuta na so anihon maray so panalubo ay Diyos ko tabi pare talagang makangurungirat. So sitwasyon. Pero igwa maning nanginabang so nakapabakal ng mga paraoma. Sigwa, so nainot na nag-ane. Iyo, sige. Ngunyan, sabi ni Sir Jude Barcina, sigwa man nga di remisa, so nakaaning na inistak minda so paroy, na binalad, iyon ang ngunyan ang pigre-remisa sa napadiit-diit na sana. Roger, sige. So yan ang sa ito mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita DCGB News. Salamat kumpadring Jimmy. Sa dagdag na istorya hali man dyan sa 3rd District Canalbay. Paroy, 20 mil sakos, poko mas o menos ning paroy isasalbar, sana po mapakinabangan pa yan. Although naka-insure iyan, kasabay iyan sa package kan NFA, pero kay puha na masalbar magiraray ta sayang, grasyaan kan mahal na Diyos. Paroy, 20 mil sakos. So irarom, although nakapalitada iyan, nakapatong sa palita, pero kung inabot yan kan surusintop kan tubig, so tubuan nga niyan malapa baga pa ding dalade. Nako sayang. Igo na lang kita ni 5, 10, 15, 21 minutes. Okay, 20 minutos bago magabot ang alas 5 nin hapon. Bicol Target, Miyerkules, 25 ka na Nobyembre taon 2020. Hans Galero nasa linya man. Hans, go. Good afternoon. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, 848 na pamilya sa bilog na sa probinsya Canalbay nakakuan in 5,000 pesos kantidad in financial assistance gikan kay Senador Francis Tolentino nga na pagkaaldaw para ini sa mga totally damaged na mga harong kan mga nakalihis na bagyo. Sa pagkikipag-oron kan DCGB News kay PSWDO o kay Provincial Social Welfare Development Officer Ma'am Eve Grahida,
sayang sinabi na kasubago nagpuon sin na maglibot sa nagkaperang mga munisipyo asin sa syudad digdi sa probinsya kan Albay kung sa nag-abot nga ni sa 848 na pamilya at nakapag-resibikan siring natabang. Sa Kamalig may 158 pamilya, sa Ginobatan 90 mantang tiga 150 mga pamilya man sa syudad kan Ligaw, Tiwi, Malinaw asin Malinipot. Sinabi ni Grahida na although nga gigan ni kay Senador Tolentino mga tabang pinansyal ni na DSWD Regional Office number 5 na nagkondusir ka payout sa kanila maging systematic human ang sharing na bagay. Gura no so kuan so na itaong benepisyo go? 5,000 pesos po per family. 5,000 pesos per family depende sa assessment kung si iso kwalifikado over? Opo. Sa mga ano lang ini Sir Pio, sa mga qualified for totally damaged na mga harong. Hali kay Senador Francis Tolentino. Okay, Senador Francis Tolentino. At least yan, madali ang release, ano? Apo. Okay, sa itong igungani kan mga nakaagi-baga, tisoy, sagkod mo yan. Dahil pa na ko Tisay na. Nangisay. Nangisay na. Mario Josep, sige. So, Sir Pio, si Senador Tolentino, after kiligdi sa probinsya, nagbisita man duman sa probinsya kan Catanduanes, sa Verac and sa San Miguel, nagtauman kan siring na asistensya pinansal. Sige. And tabi Sir Pio, mga impormasyon, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa dagdag na istorya dyan sa luwas. Maray na agad dyan sa maray na hapon tabi sa mga pag-iriban niya to sa hanap buhay sa Philippines News Agency sa PNA kay Sir Seth na Dimatera. Sir Seth na Dimatera, buda kay Kuya Manny, buda si Lucky, sagkod si Ate Jo. Buda siyempre ang pinaka magayon dyan, si Madam Queen Kalipay. Sa Philippines News Agency, maray na hapon tabi sa Indo dyan, nakamonitor sinda sa DCGB. Thank you so much for listening tabi sa Bicol Target, sa DCGB, kay Madam Queen na Kalipay, kay Ate Jo, kay Sir Seth, kay Kuya Manny, buda kay Lucky, maray na hapon tabi. Ano lamang ang pigmemeriendahan dyan tabi, Queen, na nagparibod ka doon sa bato. May ka pa nagpunta sa bato tabi. Kami hari na doon kundi sa itaas na kami sa helicopter. Nakita ko sa nayubaray ninyo sa itaas. Si Jomar nasa linya. Kumpadreng Jomar, marahay na hapon. Please go ahead, man. Salamat pa rin Pio. Maray na hapon sa dagdag na bareta. Wanted ngunyan kan COVID sa Socorros kan Tabaco City ang sarong vehikulo na nag-ofrecer nin biyahe haling Manila to Tabaco and vice versa na nagaligar na dain na nangangaipo pa nin papeles basta sa iya sa na maglunad. Ini ang pigkumpirmar sa DCGB News ni Mr. Jel Molato ang tagapagtaram kan Task Force COVID kan Tabaco, COVID Command Center kan Tabaco, matapos na makabot sa indang impormasyon na sa sarong Facebook page digdi sa siyudad kan Tabaco kung saan yaon libreng nagpupuros ang mga taga-Tabaco igwang naghahanap kung saan makabiyahe, makalunad halik Manila pabalik digdi sa siyudad kan Tabaco. Igwang nagresponde na sarong persona na dahil naman pinangaranan sa DCGB News ni Mr. Mulato na nag-ofrecer kan sa iyang serbisyo, van ang gamit, asin na nagluluwas na ang offer kung duman sa iya maglunad, dahil nakaipuan ng anong pa man na mga travel pass, anong pa man na papeles. Aba? Lusot-lusot na da siya sa mga checkpoint, tabakada niya na ang mga pulis. Matindi. Pag hilinga ka na Facebook account, asin mga post, pinagkadala ng American COVID Task Force Command digdi sa Tabaco, nagsasabi mga gadgawin totoo na pabalik-balik kasi dakol ng biyahe na hilinga nakapost na nakakaluwas lang ginidigdi sa Tabaco. Matindi. Binalo na makipag-komunikar sa paagi kang comments na nababasa kang publiko. Sabi man ang gad na kung sa iya maglunad, dahil na pating quarantine, diretsong ihatod sa harong. Maurag man ano daw ang connection kaan? Iyan nga nanday masabutan. May huminapot na may huminapot tuman sa comment susog kay Mulato na
Dahil ka na ngayon masunod sa protocol kan tabako, dahil ngayon kita masunod, so nagpapanggap na pasahero, ang nagdapot, dahil na ngayon kaipuhan, diretso ka na ngayon sa arong ihatod ni ngayon ika sa arong mismo. Ngaya, ay may mga protocol baga ngayon ang tabako, ay di ko daw ngayon arong sarang protocol, basta ang arami ngaya, pag may pasahero kami, haling Manila, diretso ngayon dyan sa arong, kaya sige na ngayon ka mo maglunad sa ko. Taga sa inihan da, kumpadring Jomar, over. Daing pigsa di si Mr. Molato, pero sayang sinabi na itinimbre niya na ini sa mga autoridad kapag nahiling ang mga bihikulo itong pigsa sabay niya sa post, sigurado ngayon tatakmaw na yan. Sigurado, oho. Alerto na, susug, sabi sa ko ni Mr. Molato ko sa bago, i-alerto ninda, ngunya na ng mga autoridad, para mabantayan ang paglawag kay ni kuning kaso na sa biyahe ni pasiring digdi sa syudad kan Tabaco. Ting pangapudan man kan Task Force COVID Command Center digdi sa Tabaco City sa mga barangay official na maging maikmat na baka may mag-abot sa indang lugar na hali sa ibang lugar na kay puwa na i-report tulos tapipikapon iyan kan mga autoridad para sa question na ron kung panong proseso sinda nakantos sa indang barangay. Gustong sabihin talaga nakapagbiyahe na siya before, kumpadring Jomar. Roger, dakol ng biyahe na duman sa mga dakol na ng biyahe basado duman sa mga panaramon buda mga transaksyon. Roger. Balik-balik and ito ang armas niya data miridbid na siya kaya dahil nakaipuhan ki travel document. Sige. Di gustong sabihin may kakutsaba sa mga checkpoint. Pwede. Dahil mahali ang araw ka na pagduda mo na pag-conclude, ano? Checkpoint man sana baga, bigyan, dapat ang mina-checkpoint man sana baga. So yan, dyan sa may Pulanggi. Iyo, sa may Balangibang. Baka kami rin naman ang gati, tanguan sana, lusot na. Sana daay man. Sige, imbestigaran yung ngunyang kantang Sports COVID Command Center digdi sa Tabaco. Sa nga di na matiklo kuning kaso na lumaog man ang gadigdi sa Ciudad Giraray arog naan mga pasahero dahil darang anong pa man na papeles. Roger, sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadring Jomar sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Maray na hapon tabi Giraray sa Indo dyan, Madam Queen Kalipay sa Philippines News Agency. Yan. Nakaabot man ako nasa amo. Sige tabi. Salamat po, sabi ni Madam Queen Nakalipay. Sige, nakamonitor pa ka mo Madam Queen. Tabi maray na hapon dyan sa mga pag-iriba sa hanap buhay sa Philippines News Agency. Bueno, dahil nagad kita na sala kumpadring Nald kasueno tang mga bana-bana buda sa pagprograma tabaga digdi sa Bicol Target sagkuduman sa Tingog kan Banwaan na oras na mag-implementar na kan pagbakuna kontra COVID, ribok na naman ang Pilipinas. Dai pa nga ni baga, uya na, ribok na naman ang pigdudulot kan Pinoy. Tapig questionar na naman ang proseso kan plano na pagbakuna kung papaano ang pasistema. Ang sa tuya nga ni digding pakimahirak na sa nagayod can't we just trust the process and the government? Taso gobyerno, igwa na po nin mga pinagigibong proseso sa pakikipagkontrata sa mga pharmaceutical firms, AstraZeneca, Pfizer, BioNTech, Sinovac, Moderna, so gabos na mga posibleng i-explore na bakalan kan Republika kan Pilipinas kan bakuna kontra COVID na i-indiksyon duman sa mga konstituentes. Igwa na nin mga talks kaiyan nagtugot na nga ni si Presidente Duterte na sumabay kita duman sa mga naghahagad nin advanced payment na mga pharmaceutical firms. Tangon yan bagatabi, nagkakapira na mga pharmaceutical firms ang tapos na sa clinical trial, tapos na sa pag-indiksyon sa tao, pag-aprobar na sana kan US FDA
asin kan iba pang mga abantidong nasyones na tugutan na yan na i-distribute na commercially. Tapos na sa pag-adal, tapos na, pig-injeksyon na sa tao, so mga side effects, daimanin mga mayor na side effects, ang efficacy, ang bisa kan bulong, ang bertud kan bakuna, igwaning 95%, igwaning 98%, igwaning 93%. Yan, gusto sabihin, ready na i-roll out sa kinaban. Ngunyan ang Pilipinas, nakikipaghuro na. Taday man pwedeng pabayaan kan gobyerno na basta na sa nakitadigdibaga, makatunganga. Sabi nga ni Presidente Duterte, maski nga magpabakal kita ng propriedad, basta makakuha kita kan pang-indiksyon na iyan. Ngunyan ang pinag-questioner na naman pa di, pigo para highlight sa naman paano kan kairibata sa hanap buhay sa Manila. So pigo para taram ni Duterte na papa-indiksyonan enot man so mga soldados buda mga pulis. Dahil hindi na nasasabutan ang psychology buda ang logic ang presidente na pig-emphasize niya sana ito pero dahil man nangangahulugan na so mga health workers dahil man iiniksyonan na i-emphasize sa naan kang presidente ta ining mga pulis buda mga soldados iyo ang gagamiton na makinarya kan gobyerno tanganing sa pag-implementar kang pag-indiksyon padingnal ining mga pulis buda mga soldados daiman makaulakit duman sa mga hahatudan nin indiksyon buda indiksyonan buda inian mamantinir kan pas orden ta magkakareribok yang padingnal bako pag may indiksyon na gabos na kan gusto magpa-indiksyon sabi kan mga ki-indiksyon ungon yan ang logic ang presidente is, ining mga pulis, buda mga soldados, isasabay iyan, bako man nangangahulugan na iyo sa naan, so iinot na indiksyonan. Pigo para highlight sa naugaring sa mga bareta sa lado nasyonal, hihugot sa na iyan, dahil man itisabay, so pagbareta na kasabay sa mga health workers. Sisay man na tuntong presidente, dahil mo papa-injeksyonan sa mga health workers, na iyo man ang ma-injeksyon. Bako, o ang logic dyan is, ining mga pulis buda mga soldados na iyon mahatod kan bulong, iyon gagamito na makinarya, iyon gagamito na mamantinir kan pas orden, dapat ang mga iyan, tamapasiringan sa mga barangay, sa mga munisipyo, sa mga probinsya, dapat ang mga iyan, siguradong dainin COVID na bakunahan, tanganing dahi makaulakit. Tayo ang gagamito na makinarya kan gobyerno, na ma-injeksyon na duman sa second layer itong sa mga membros kan for peace. Tayo man ito, so nakaredy na sistema for peace baga mga pararihotang tios. Iyon ito iguaning sistema, iguan ng listahan ng gobyerno. Ano ka na sana sa mga medyo may kaya-kaya, takaya ka na bumakal padignal. Magiging ready, available man iyan na bakuna commercially. Gundi ining programa kan gobyerno para duman ini sa mga kababayan ta na pararihotang tios. So mga kaya, pwede ka na magbakal sa butika. Iluluwas na yan eh. O ngunyan, ang biga para highlight sa napaano sa bareta, so tinaram kang presidente na sa mga militar, mga soldados, iinuto na pa-indiksyonan, kasabay duman sa mga health workers. Dahil mo masabutan sa pagpresentar kang bareta, they inflict damage sa gobyerno. Dawa pa de? Di ano pa so tawo, nawawaaran lugod nin buot na magtiwala sa gobyerno. Dahil man nagangulugan ng injeksyon na sa nabot mga soldados mo na mga pulis. No. Uto baga pigasabi na presidential spokesperson Harry Roque, health workers, vulnerable, so mga nasa 4Ps. Kaya lang kaipuhan man na sumadarakan indiksyon, sumamantinirkan pas orden, dapat clear man sa helang, tanganing daisinda, makaulakit man. Budaday man maulakitan, tayo nagagamito na makinaryakan gobyerno. Kung baga sarong pamilya, pasimple unta, sarong komunidad, papa-injeksyonan mo, dapat suma-injeksyon, buda sumadarakan mga injeksyon, dainin helang, tanganing daisin na makaulakit, tanganing maserbihan so tawo, arog masanakan so logic. O, kaya arog po ka ang tabi, tawan taning
let's give the government a chance. Let's trust the government for maski diit na ko ano. Tay sus ano na sa naman kita digdi sa Pilipinas ano. Ay nako sige. So yan po muna. Halat-halaton ta tao yun na poan. And next year magakaiguan na po anin pag-roll out kan yan na bakuna. Sana po magkuan sana kita. Trust the system ano tabi ano. Ay nako, sige po. Salamat kan sa idong pag-antabay asin amang Diyos an magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Digbisa na sa DCGB. Ang sa inyong kadamay. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan.